أسف لأونات مثل ما مرحبا سيسون أفزارات المغاربية مرحبا سيسون أرثا دولت بوسا أسات مثلا فات نغالين أننا لحالة تدم سنت مورتنا لحالة أمتي دي الزيارة مية وسنة كيف فاضي نو كلاسمو كلاسمو كيسوف هاتي دي هنا أماغازين دي تفادا كارغونا دا جيدا نوغل تير قرنس دي إيكونوميست يتسوس نطاس دي دا كارغونا يتسوس نطاس دي أين يعني أن تدم سنة مورا دوني ثمارة تفا تص لحالة تدم سنة مورا والكلاس مواجي يعني ثمورا لفيل لفيل عند خمدان كلاس مو 173 لفيل لدوني ثمارة سكسونا ما ذوك سار ثم سورة ثم زورة عند يون أدي فرح أدي الزلة دي عيش دينا يفغى دي عيش دينا خاطر المعاشة الهال المعاشة السهل لان اين لا قنب باش ينادي عشكني لاق ادي عشكني لاق الحال ابي اسم مش كتصب الكاس ما ما دوك سير كل يوم دا يوني يصعب ادي عشدينا الميزيريا الخصاص دي كل شيء الكراس ما جات مثلا استفاديو يا لا سكواس كل سكواس يخدم داك الكراس ما كل تمور تولي ما نس سنه تبوض بالك بور ساميليوري باش هادي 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 خماني لاق باش هادي ادي اميلوري لي سيكتور خصنا ندير الخصاص ديغس السفاد مال الكراس ما جات مثلا خطر في 2024 الكلاس موغي على تمورت ناغا سلت كانت مثلا 173 ليفيل تمورت ناغا تسد 171 يعني نكني نيف سنة تمورا كان داماس دمشق لا كابيتال لا سيري إغنان لقيرا بيان سور ذي غان نيف تريبولي طرابلس لا كابيتال لا ليبي ومن بعد دس الجزائر لا كابيتال لا الجيري وكي تقول سمو غني الإيكونوميس قلت ولا لحالة تمرتنا بيسو سالي كريتير ولا سا فشو إثارة الزيادة الكراس موا قلت فكاد كاين على الصحة لزوبيتو مكس الحين لزوبيتو الانفراستيكتور مكتر هي الانفراستيكتور تمرتقية الترانسبور أين الأين يخصنا يعني أن يعني الانفراستيكتور القراية دي غن الإدوكاسيون تعليم أمك صغار رونا دي ليفيلاقي l'environnement a drant hader l'environnement na bien sûr les poubelles c'est n'taqer نخدم على ريسيكلاج خدمنا لي فواطور حدان تجانا لي فواطور اكسبولينا طاس الحوت غوفردان د غوفردان ياك الكل حتيجي سي دي كريتير اختارن اختار لي دي ايكونوميس باش تولي انواع تاع لي كلاس موكس هنا دوك سير دونك تمورت نام كي دنيير تارزاد مع تمورت ناتورال دي 171 واغفل مقارنات مثلا ماشي تيكر تام زوت يا لاسكواس كل حد نوار كان لي روبورتاج دي قديما والجزائر مازال العاصمة درعا الجزائر ثمانات مازال توجور بارمي لي دانيير دي دوني ثمارين يعني لي زانفراستركتورين يعني لي كريتير قد هضرا وكي تسافلس كما تقول نار وكي سوجي بوساكي. Alger dans le top 3 des pires villes du monde selon le média The Economist. Comme chaque année, le magazine a effectué son classement des villes où il fait bon vivre et celles à éviter. Ils se sont appuyés sur différents critères comme la vie culturelle, l'éducation ou encore les services de santé. Sans surprise, en première place des pires villes du monde, on a Damas, la capitale de la Syrie, à cause de la guerre qui ravage le pays depuis plus de 10 ans. Vient ensuite Tripoli, en Libye, où le taux de criminalité est particulièrement élevé. Et c'est en troisième position qu'on retrouve la capitale algérienne. Toujours selon The Economist, Alger aurait des infrastructures délabrées et de mauvais services publics. Le média pointe également du doigt la corruption qui gangrènerait la ville. أثناء كوديس الفرحان قرن دكتور سي أحمد سيدي مناد ذام دبار ذي تموراي كلنا لوينو ستان إكسبير سينيور أوبري دي ناسيونز يوني بور لو كليما إي لوزون دكتور سي أحمد أزوف لك أجمع مرحبا سيسي مرحبا سيك سليم أعطيك صحة العربة كيب العربة دي أين اللي نقوله ولنا تنميرك أعطيك صحة أجمع مس جمال علي لاش دماغ لا سيتي تاتن دا نو كودي سي زير ثمانة تزوف لك سي جمال السلام عليكم. السلام ورحمة الله وبركاته. اتصلنا جمال؟ وي تربي تنميرتك يا سي جمال يعطيك الصحة هذا انا كودي سي زير ثمانة غدم جاي يون دوبار سكرتير ناسيونال دير سيدي مس عرب سي سعيد عاشور أزف لك يا طبيب مرحبا سي سكاكما أزف اللون مساء الخير في اللون طبعا سلامة في مسفلي لكرة تنميرتي كاكما
مس عرض بوك كتبي مس عارف سيد عشر ما شغل فيك ما الكلاس ما يجي الجيري 171 بار 173 بيسم كدنا الكلال الكريتير لسوال الكوتي سانيتير في ام خدمنا الكوتي لا سونتي لانفيرونمون ليدوكاسيون اس كان كلاسمون ما جي سوهم يعني بارابور على ديكلاراسيون دي دي اوفيسيال على ديكلاراسيون دي ريسبونسابل قال يعني الجزائر كومام تقدم دبار انتم تحكمكم كوال ليكونومي قوى كوم كوال انجازات كبيره بصح مش كتشوف هذا الكلاسمون كي كوم ما توهم ما زعك شي ناس تسمغنين كيما زولك يمسفلي زين يعني سمحت لي قطر ساغي وغيدي في الريزو دوان ايفان وود معليش واش غادي نقول انا كما كتمسلا كما كاكيا سوسا وضاكيا يعني كان ولي يعني وكيا كلاس مويا كي تخدم يكون ليكونوميست الانجليز يعني يعني اكسان مكانيس يارمس جرنانان اكسان يعني مستقيم كان تولي باللي الجزائر بانت طفم كان 171 ديار 173 يمكن اكاكي اشتاكي كليا تاكي تمور ماشي زين تمديد الجزائر الجزائر تماما سي لا كابيتال دالجي لي كلاسي افون لا افون لا تيرن سيت مورا تنقورا يعني تا تا نقض غورس الساكي يعني الكلاس مويا كي يضرا يعني انا فازمر يعني انا لا كولتور زعما يعني طمات يعني انا لا ستابيليتي تسمى لا سيكوريتي وين يشد غورس يعني انا ليزانفراستركتور اكد يعني انا القرايه يعني ماشي في كل تم زوارو يعني الجزائر المشكله سي ديالها ما كاين لها مش حاجه ديال يعني الصفرحه نتاعها مانين يسوها من الساكي بالديك ما نولي بالديك الجزائر الجزائر تمنى كلاسي الجزائر تنزلين ان كان الى الطراز ما نولي بالديك دمشق تونس لاكوس نيجيريا تريبولي كوينات نظر بلوس لالبي نعبد لي مشكل يعني زمن نور الطراز يعني الوقت يسوي من الوقت يعني تشقع من فوت إن كان فوت يعني كنتم عند الزيارة فانس واسم واسم في الزيارة لما تيود تشجي يود تبدين إجلام فجج تبدين دمانيس مريض ميديتير دان كو غيرش سيرا باش باش نرا ساكي اون تي مي غير سير اشار زين المسلي ديالي في الزمر تزمر ديال السندقي اللي سي نشري سي سي ولاش ولاش تي مي غير سير سي مي ناد لا ستابيليتي يا فريمون اون فيولونس كي سي انستالي دوبي كومام لي زا سنة ديان في الزاني 90 أفضل سنين الله بيوهن سيكمات زيني في قيمت أفضل تدون يوز الله بيوهن سيكمات سيكمات مونك دو ستابيليتي يساوزن الشوالك لذا انفراستركتور دو باز يبردانيا من يانا يبردانيا من يانا طرانس طرانس مردين بلك إلا وين توقف من شوال ما نسي با سوفيزون اي غار سي با سوفيزون زعما بلي كل ولا بلي كلا الميترو ديال جي ولا الا بلي ك لو تراموي ولا بلي خدمه شرا في بردان دي بوروت ما دا سي با سوفيزون اي غار سي با سوفيزون خاصة داير تمنا اللي تشافي دي شبدن ياكل دي زالجيريان تو لي زالجيريان بغانا زايكشن في شطل بغانا زايكشن في الزاير وان تشان تشان تو لو بيتون تشان لو بيتون اي تشان لا ميتي جاي تش كلش اي تشان دونك زين غير صوبنا الشوالك
وماذا عن الولي الحجة إيميام لوربانيزم يقوس الولايات ما با دوربانيزم les autorités nord il y a pas de respect d'urbanisme il y a pas de respect dans la construction les infrastructures il y a pas de de planification لا يكفي إذا غيّزون البشر إذا نفّي منا غير إنغو ديمورا في توت ليفيل تينغورا ديدوم. سرّتُ من ولي بلك ليجيان ديار شكلي أنا بوس. أنا. جمعنا راه. الطبيب طربيا وجي وجي تين قرن جي سوازل يعني كنت كتقن كل بعد الدغ على سيتو شو تقنين دبر يعني تمرتنا بارابور على سيتياسيون كي قم كنا يعني مس جمال علي ليش شاقلي الجزائر ثمانا ثم مس مس دكتور عاشور كتشيني لي كريتيرا كي دختار نو كذا كاس كان سوهمن اتاذن الجزائر 171 من الكلاسمون بارابور على لي فيلاكين يفكن دمشق وكذا طرابلس كشي ناس حاجه سوها منا كشي قلك دينا سي نورمال الفاليسا توندر ان شي ان كلاسمون ماكي وي فاليسيا توندر اشوغا اسمح كان دقيقه جو بي مورابلي ولا البوست على فيسبوك الدور في عدال باسكو سنه مش مورايين دي سابج تيرنا في بلاد سوريا سي بيونغ ماكا الور نكوني جاير ولا مرة تصبت قلافيون قلا أوروبا تصبت قل زاي أكيد تقلق خارجة في بالجي تمبريسيون سوبر سارة شو بالجي بالجيري سكان شامبا ألور لي فيل نا ألور شامبا ما ميرين نا شبيعة غلي بريدات لي ولاية سيدي سيتا ماجور سيتادير أن كازر نومو هذا كل شيء حكم العزيز توجور سا تورا ما إلا أين يعنان لباز أشيد هذا رانا كويس نير الكريتير نيا كويس الكريتير ما أم بدير كي دشارك دياس جابو وقسعنا را وقسعنا را الكفاءة باش هذي نساي الشغل وشغل را الشعب ذو قوة من نتماشت من الشعب وهو راه غوبليس الشعب باش مثلا يعيش مليح نسى الواجب اللي نسى هذاك واللي حالي لي لا بورسا مي تيجير لارجون دي بوبل ان دوا لي بونسي بور سو تا سا il le dépêche de maintenir au pouvoir parce que pour lui il part du pouvoir égale la prise ou là j'ai à tawur natal il sort du pouvoir et rentre en prison alors ils sont là ils travaillent pas pour l'intérêt commun ou تخدمنا راه يثمر كورا ما راه تزرط ما راه تسلحوت العاصمه دو بارتو ان بارتو ما ندير لا نو هنا بار كالكو ري اللي تعدين كل شنو هنا اون تروف لي بوبال ايفونطري بارتو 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 دون توت لي ري دون توت لي كان يعني اون فا فان اون فيديو جوستومون بور مونتري سا سي فريمون كاتاستروفيك وسانا ينسيف سورتو عندي تعبات يا دي بوبال qui sont renversées. Mais j'ai une canne sur le crâne, c'est tout ça proprement. Non, elles sont renversées, elles sont super pleines et elles débordent. Automatiquement, elles sont renversées. Il faut les séparer. On n'a pas les meilleures villes où il fait bon vivre. Et bien là, là où il faut vraiment pas en Algérie, avec les Libye, la Syrie, ça c'est normal. Non, rien, ça se comprend en guerre. تربيا تربيا قم ممكن انا مس جمال دكتور سي احمد لا لا فورا مي كي سنسي مس بن عبد الرحمن وكي سان اونسيان برومي مينيست لا ايتي لي موجي سنسي شو الذي قال في لي را فورا مي كي دي فرنسي فرا بارابور ان درون يثمر ناس سنسي شو دينا دوغال سي دكتور بان التصنيفات غالبا ما تضع الجزائر في مراتب لا تعكس مستوى التطور الحقيقي الذي تشهده بلادنا بقدر ما هي نتيجة لضعف تجاوب منظومة المعلومات مع متطلبات المؤشرات التي تبنى عليها هذه التصنيفات مما يؤدي بهذه الهيئات للجوء إلى تقديرات لا تعكس الحقيقة وبالتالي
سلبا على تصنيف الجزائر على المستوى الدولي. دكتور سي احمد سي لافازتي بن عبد الرحمن لونسيان برومي مينيس مش كادي حكا كي قال لي رابور ميكاداكي لي كلاسمون ميكاداكي بعض نتصف تيدت بعض نتصف لي رياليتي خاطر كوني اون دون با لي فري شيفر اون دون با اون دوكيمونت با لا سيتياسيون كو اون جينيرال سي دي كلاسمون كي ني ريفليكت با لا سيتياسيون ات مورتنا سي سا لا ريبونس او ديفو بارابور ا لي كلاسمون ميكاداكي. اش كان دينير اي مساليم بابا باك دينير ولا قبلاد دي ديريتي سي سي باريس بي اكشيني خطر نعيا دي لي موفيز نوفال نعيا دي لا كريتيك تو سا امر نوفا يعني الحوايج لها ناس بوسنا لا غالب سي توجور لا ميم ايستوار ترى سي سي طونسيان بريمير مينيس il faut qu'il sache ça c'est une réalité qui est incontournable. Les données, par exemple, économistes, sont basées aussi sur ce que fournissent les services des Nations Unies. Or, l'Algérie est membre des Nations Unies. Donc, on ne peut pas dire aujourd'hui que les informations que nous transmet, par exemple, ce magazine L'Économiste sont tronquées ou la, comment dirais-je, donne des chiffres qui ne sont pas, qui ne reflètent pas la réalité. Donc, c'est un point qu'il faut absolument noter. Et Ben Ahmed le sait très bien. Il y a un petit toutes les statistiques, les sondages, etc. Et les chiffres, les indices économiques, parce que tout est surveillé dans ce monde. Ils ont les informations de tout ce qu'on veut. Et il oublie aussi une certaine chose, que l'on documente ou pas, il y a les ambassades. Les ambassades, elles fournissent beaucoup d'informations sur Alger, par exemple. Il y a les ambassades, les diplomates, le Hundis Mours, dans la capitale, ils prennent le métro, ils prennent le bus, ils essaient même de se faire soigner dans les hôpitaux. Ils font leurs courses comme un peu comme tous les Algériens. Donc, c'est malheureux de le dire, mais effectivement, il y a un gros problème. Et moi, je le dis toujours, de non-gouvernance. Justement, docteur Sihmed, il y a la non-gouvernance qui. La non-gouvernance, c'est quoi? Parce qu'on n'a pas de capacités, on n'a pas de émoussnaouen, on n'a pas une volonté politique. C'est quoi le problème, dites-moi, par rapport à ce que tu as chassé? Chaque dîner, c'est un émoussnaouen là. On a beaucoup d'experts, on a beaucoup de gens éduqués à un très haut niveau. Les compétences existent, les capacités existent. Et effectivement, la gouvernance n'existe pas. Donc, c'est la volonté politique. Il n'y a pas d'autre explication que cela. Parce que, c'est quoi les finis, mais un peuple, ça s'éduque. Ce sont ces institutions, ces responsables politiques et tout qui sont responsables, justement, de cette éducation. Il n'y a pas un peuple qui est né éduqué, ça n'existe pas. Donc, c'est tout un processus. Et les responsables, on les voit surtout actuellement. Moi, je vois quelques vidéos, là, c'est malheureux, ça fait très mal au cœur. Moi, je vis à Vienne, et je suis heureux de voir que Vienne est classée parmi la ville où je fais le mieux vivre dans le monde. Ça me fait plaisir, mais en même temps j'ai mal pour ma capitale, j'ai très mal. C'est-à-dire que cette joie d'être à Vienne, elle est assombrie par ce que je vois en Algérie. Donc, c'est qu'effectivement, lorsque moi-même, quand je vais à Alger, il y a effectivement ce bonheur de retrouver la famille, les amis, d'aller prendre quelque chose, un plat algérien, et tout ça. On est tous, comment dirais-je, heureux de tout ça, mais
au bout de quelques jours, il y a la déception qui remplace tout ce bonheur. Et on se pose la question du pourquoi. Prenons un exemple. Je ne sais pas s'il est significatif, mais vous prenez la ville du Caire, qui est une mégapole. On dit qu'au Caire, il y a à peu près 14 millions d'habitants. Dans la journée, il y en a une vingtaine, parce que les gens vont et viennent au niveau du Caire. Mais il y a malgré tout une certaine gestion de la ville. Ce n'est pas du tout l'idéal, ce n'est pas parfait. Il y a bien sûr des endroits très pauvres, des endroits très sales, tout ce qu'on veut. Mais dans l'ensemble, il y a une gestion de la ville. Elle a existé à un certain moment. Mais à voilà, les infrastructures de santé, c'est une calamité. Nous qui sommes ici à l'étranger, on est toujours sollicités par nos parents, nos amis, tout pour un médicament, qui pour un soin. Et ça, c'est pas possible, on ne peut pas continuer comme ça. L'Algérie est un grand pays. دكتور احمد عندنا غلط مصدق قمو كنا هناك راجي استان جراند بي الميد بو كوميك سا قمو كنا هناك مس عرب سعيد طبيب عرب سعيد عاشور هذو غلا اللي رافو رانا ميغاديا ني يمكن احضرها في الجزائر الجديده ممكن تقنون بعد السنسا كويت بول مسافر ذاكي فاد ولا رابورتاج كي خمت اون شان قناه العربي 5/5/2017 ثلاثه صار شحال قالنا هذه 7 سنين أسن سلراب عرب وراجي اسمي سرپورتاج جي خد من تيت بارتي سرپ وراجي ناس رپورتاج جد وغارك طيب. العاصمة الجزائرية من أسوأ مدن العالم، هذا ما خلص إليه تصنيف جديد ضمن تقرير للمكتب الاقتصادي التابع لمجموعة إيكونوميست في بريطانيا. التصنيف وضع العاصمة الجزائرية التي يفوق الأربعة ملايين نسمة في المرتبة 134 من بين عواصم العالم. كان تأخر في المجال الصحي، إداري، ثقافي. مدينة الجزائر من أكبر مدن شمال القارة الإفريقية، إلا أنها ظلت تنمو ببطء شديد. البنى التحتية ووسائل النقل الجماعية لم تحرز وفق كثيرين أي تقدم. مس عرب سعيد عاشور مسكت وضع روبورت صافي 7 سنين في لاسيون 2017 ترى قلنا 2024 4 سنين 5 سنين ديال الوقت الجزائر الجديدة نبوت في لقاء نتبون بليتو مس عاشور مسكت وضع يعني سا سون بير خاطر وقت سيتي 1917 اون اتي 134 ترى قلنا 162 161 يعني سي كوا سا سون ساميليوري مالغري كو الديسكور اوفيسيال سي كو تو فا بيان اون إنجازات عظيمة. كيف تشرح يعني لا ديسونتاجين أو ليو ساميليوري؟ سي كوا البروبليم؟ سي بريفيزيبل. يعني لو كلاسمون بريفيزيبل باسكو لا شين فلاش و بالعنبرة لي زوفر بيبليك أي وخل من إيرا أي نقلاصة وكبيرة الكلاسمون دايير بيسكيو خاطر كي نتولى في كلاسمون يكين ليكيب نيرسيبيان ضرون بارابور ا سيرتان كريتير اللي كريتير كي اون الجيري مالوريزمون اون كونستات دو داني اون اي كوستر سكوت اي ميم سو هذا الفير بلاش اون اريت ميم با اطوبي لا كيسبوزون اشتاكي ايقار باسكو ما جو بونس كي يا با فريمون une volonté politique et surtout il y a un manque d'expertise et une prise en charge des difficultés régulières. Dans une direction de l'environnement, il y a un amenat,
معنى وسعر لي مويان لي ماتيريال لي مويان تشيك دي نيف هما لا لي بوفوار انا با دو بوفوار لا ديريكسيون دو دونك لي بو ريفوار تو سا سوا سور لو بلون ريغلمونتير سوا سور لو بلون بيجيتير اي بي اي بو افوار اون stratégie cohérente. C'est ce qui nous montre. D'ailleurs, il y a une personne qui nous dit à cette client. Oulèche, qui est bien sûr la gestion de la ville, of course, Oulèche même qui dit je vais revenir sur autre chose. Oulèche même qui nous dit qu'il y a des rimes dans le monde, un qui est au monde, sur le monde, directement à l'Abhar, directement à Stéphane. Et Stéphane, là, on a des égouts ouverts. L'Obharna, nos mers sont polluées, les plages nord sont polluées. Ce qui marche, la majorité des plages, yani, si on fait vraiment aux normes internationales, aux normes de qualité d'autres baignades, c'est une bénéfice, je veux dire que Hosson, donc même il a fait une bénéfice. Ce qui a fait une vidéo, qui gagne, je veux dire, et tout ça, moi je pense que c'est une faillite. Il a que les pouvoirs publics, il a que les classements yagi, les classements yagi machines, les réglementaires, ça reflète une réalité sur le terrain. Donc, il a qu'à se noyer, il a qu'à faire de telle sorte qu'on va améliorer les indicateurs. Mais pour ça, nous avons besoin d'un chouage, d'une volonté politique, d'un chouage ou d'un gaz à l'incrément. واجد وديال اري زويرن الشغل هذاك. ازداد ربي سي امبورتون تمثال تاكي فولونتي ان نوادي زويرن الشغل هذاك قام كي نعناي مس جمال علينش امكن دني غاني الديسكور اوفيسيال سي اوتر شوز كومبليتمون ديفيرون بارابور لي كلاسمون ميغا داكي اسلي مس تبونا سلويت موتا شو لا في لا مودرنيزاسيون العصر انا يهضر في مسال تاكوك لي والي يمي يدي ملال كوسنا دينار فاس نسى شو دينار في مسال تاكا دوغال هكاك دخلنا في دولة إن شاء الله عصرية والعصرانة هذه ما تراجعش فيها. دولة الدسائس والمكائد وبالعبارة الشعبية تاع لي بود بانان ما بقاتش. اللي باغي يخدم ينوض يخدم. يخدم هذا الشعب الكريم. اللي ماش باغي يخدم معليش يطلب السماح ويستأذن ويروح الله يسهل عليه. وكذا قبل سيد جمال اللي ما حبش يخدم اخويا خلي بلاصتو صافي خمس سنين كوني لا سيتياسيون سون بير بارابور ولا روندي ولا ريبورتاج كي 2017 سي كوا البروبليم نهضر طاس ونخدم شي طاح سي كوا وي سيد سلوغ هذا ما Ce sont des slogans avec lesquels nous a habitués à des sorties extravagantes. Nous sommes le meilleur pays, l'indice de développement économique est le plus haut au monde. Mais je sais que nous avons des rejouches dans les Coupes du Monde au Fidzahir. Mais c'est des slogans, c'est des paroles en l'air qui n'a Il avait raison parce que moi je voulais le dire, bon, je l'ai dit d'une certaine manière, la non-gouvernance, c'est vrai, il y a une non-gouvernance. Il y a des affaires, ils sont plusieurs groupes dans le même clan maintenant qui se sont séparés et sont ennemis les uns des autres, ils tiennent les uns les autres par les dossiers, par les trucs. Alors, c'est tout ce qu'ils font. Le problème, c'est Jamal, c'est que, ok, nous, c'est du populisme pour défendre l'indéfendable, c'est défendre le programme. C'est ce que nous avons dit, c'est que nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit docteur Si Ahmed, c'est que nous avons dit que nous avons considéré comme Karam Thamourt. اي كو وجد ان انا اما ولا كين ون سي كو ايفاد خرف تامورت يهدد الوحده الوطنيه دانيير مويغو سنه اسمنا قاعد دانيون خمتي ريبورتاج يبود دي
كلات لا وين خدمت كذا دي الصحراء في كاس نوال غثت الحاله خطر وسن في كانال القمه ديال الجزائر ثمانا ثيبا لي جورناليست بونتنا الحفص اشيمي خطر يهدد الوحده الوطنيه وينشر خطاب الكراهيه وكيد لي زاكوزاسيون لي جورناليست كي سي سا فوالا سي جمال تورا الفول انو نهضر كي سناوان مي تو با با كريتيكي تو كريتيكي با ازماش مال الحفص سيد دولايك لحن فوق الرويس اشهر خاطرش الانسان اي جورناليست اينا الى فيس كوميتي سي فورمي لو بوفوار بلي سباس شوز انورمال اي نورمالمون اي دوفري اتر رومسي في فوق دو سيتوايان سان دو فوق دو جورناليست اي سي كوا لو جورناليست سي لو نو دينونس با لا كونت اي فوا دي دي ديباسمون سي لي دونونس با سي دون با لا با او بوبل باش هادي يشتكي انا ندير يشتكي à la présidence de la République pour faire ces données. Et il y a un journaliste qui est là pour transmettre, qui transmet à l'opinion publique et qui, ça marche, et entendu par pouvoir. Il devrait être remercié pour avoir accompli cette voie. C'est pire que ça. Inzan, c'est un journaliste. Il y a des dates. Il y a des dates. C'est des dates. Ce ne sont pas des grenades. Il a parlé de dates. Quand il était retourné, parce qu'il ne répondait pas à certaines normes qualitatives ou d'hygiène, ils ont été exportés à l'Inde. Il a parlé de ça ou de la Havse. Maintenant, qu'est-ce qu'ils veulent ces gens-là? Qu'est-ce qu'ils veulent? Qu'on se taise, qu'on fasse les mots, qu'on s'enterre? Et si tu clives, lui, on vous parle de ce qui ne va pas. Écoutez, faites quelque chose pour les remédier. Vous ne pouvez pas partir. Il y a des gens qui sont là pour travailler, qui sont prêts à travailler. Très bien, très bien. Docteur Sihmed, je suis toujours en train de faire des discours. Je suis surtout dans les régions de l'ombre. Je suis en train de faire un petit peu en dehors des grandes villes. Je suis en train de faire des choses. 82% من المشاكل اللي كانت مطروحة آنذاك في مناطق الظل تحلت وتحلت بملايير الدينارات وما هيش خسارة في المواطن ما هيش خسارة ما نصرف على المواطن لأن مثل ما قلت هو الأساس نتاع هذه الجمهورية هذه سيدي راس دكتور سي أحمد يعني أول السكر كوم كوا 82% دي بروبليم دي دون des zones rurales, on a des voies, les grandes villes sont réglées, ils n'ont plus rien de caché, sinon on va tout régler. On a en dehors des grandes villes, hein, toutes les grandes villes, qui n'ont aucun problème par rapport à ce qu'on a magi. Chine, Arvla, Mas Ahmed, Amkid Nagaouk Jamal Lalila, c'est qu'ils peuvent dire ce qu'ils veulent, Amkid Sourinouni, des critiques, ils n'acceptent pas des conseils, que nous, Balak, c'est des conseils que vous donnez. Mais c'est ça, nous n'y qu'un et les autres sont des ennemis de la vie de la vie. Et vous avez dit que vous avez dit que c'est un docteur. Là, chaque dîner, effectivement, moi, quand j'entends l'idée que ce sont des incompétents, qu'on a dit qu'effectivement, il y a la non-gouvernance, mais je me pose la question, est-ce que quelque part ce n'est pas fait sciemment? Est-ce que ce n'est pas cela, ça ne fait pas partie d'une démarche qui consiste à ce que ce pays-là ne se relève pas? Parce que c'est une question fondamentale. On peut dire plein de choses, mais entre le discours qui est récurrent, c'est-à-dire il n'y a pas cette capacité de se remettre en cause, parce que même dans les meilleurs pays, il y a, comment dirais-je, une façon qui est reconnue de dire, bon, il y a des choses qui ne fonctionnent pas, on va les améliorer. Remarque, tout va bien, même à la perfection. Donc, il y a la question, on se demande, est-ce que quelque part, il n'y a pas une volonté délibérée, justement, d'occulter tous les problèmes de ce pays pour que quelque part, comme je le disais, ne se relève pas. C'est ça qui me fait peur. Ce n'est pas tellement
le fait qu'on soit dans une situation d'inconfort, de non-respect de l'environnement, des structures sanitaires, de transport, d'éducation, etc. Parce que à un moment donné, on va se réveiller, on va dire bon, les choses vont se régler. Mais là, ce n'est pas du tout ça. C'est qu'on on persiste et on signe pour dire on est les meilleurs, le meilleur indice de croissance, le meilleur indice de plein de choses. Et c'est ça qui doit nous interpeller. Pourquoi? Qu'est-ce qu'il y a derrière tout ça? C'est pas normal. Ce n'est pas, comment dirais-je, quelque chose qui fait appel au bon sens, au raisonnement. Non, il y a, encore une fois, est-ce qu'il n'y a pas de pouvoir occulte qui empêche nos responsables, justement, de prendre leurs responsabilités? Est-ce que quelquefois, on leur dit, ne vous en occupez pas, ce n'est pas votre problème? C'est ça. Sauf quand vous venez d'un docteur, c'est un d'Aclexchini, de l'Autriche, d'Espagne, de l'Europe. À tous les gouvernements, tous les Européens, ils essaient de défendre leur projet, leur programme. Ça, c'est normal. Hein. Toi, Macron, qui est né, voilà le programme. Mais il y a toujours un équilibre de l'autre côté, une critique. Ils doivent accepter l'opposition. Il y a des journaux qui font des reportages pour contredire un discours. Mais ça, on n'accepte pas. Tsaouguin a des reportages à Megadagi. Tsaouguin, des aves à Megadagi, ben, on t'accuse directement comme quoi de caractère mort. Et nous, c'est le seul représentant de Tmourtna. Vous êtes arrivé là, c'est à Tavivna, là, docteur. Venez de Karam, justement. Venez de Sagoudena, c'est à Loukan. Il boit sa dinine. C'est Mahdana, effectivement, peut-être on a relevé Gouagina, Gouayor. Et si c'est à l'aise, mais ce n'est pas du tout le cas. On persiste dans cette idée que tout va bien, tout est fait à la perfection. Ce n'est pas de la gouvernance, justement. C'est un déni de gouvernance. Et ce déni-là, pourquoi? Qu'est-ce qu'il y a derrière ce déni? Moi, je pose cette question. On a beau dire que c'est de l'incompétence et tout. Je suis désolé, c'est une incompétence qui est voulue, qui est réfléchie. Ça ne vient pas de nulle part. Ouais. Un ministre, un wali ou là, qui dit des choses qui sont hallucinantes, il le sait certainement. Quand il rentre chez lui, il se dit mais. Bon, j'ai raconté des bêtises et le lendemain, il va continuer. Parce que lorsqu'on reconnaît ses fautes, comme on dit, une faute avouée est à demi pardonnée, ça peut donner un essor, ça peut être le début de quelque chose pour que ça s'améliore. Mais le guide, non. Mais revenir ça, ça ne date pas vraiment des dernières cinq années. C'est quelque chose qui est récurrent, qui date depuis des décennies. Mais les choses se sont empirées. Elles ont empiré d'une manière extraordinaire. C'est-à-dire que en fait, c'est comme être atteint d'un virus qu'on ne soigne pas et qui est en train d'attaquer tout le corps du pays. Très bien. Dans ce jour, dans le monsieur Tegin, ça se dit maintenant qu'il dit souvent, les discours qui sont populistes, il va à la vérité, il dit un déni de vérité, mais ce jour, c'est vrai que peut-être ils ne sont pas compétents, peut-être que c'est un erreur. L'intention Bachar Sigmund Omar, mais le pire, c'est qu'ils n'acceptent pas les critiques, ils n'acceptent pas l'avis contraire. Vous regardez, le CHO, que nous, Kledam de Baruch Haval, l'RCD, amis Kaveren, amis journalistes, amis militants, ils n'osent même pas, si je peux dire, être critiqués. Voilà, ils vont attaquer les militants qui d'être contre l'Algérie, des Khadmani Varanian, il y a des Tahrib. C'est ça, Nia, revenir dans la CHO. ما سليم زري الحشاويني كحمل انت مورديش اللي قارن تيفت يقرح لنا الا وينك توالين الباطل يهضر لنا الا وين
تاعنا يكان يغيليف تمقولن نمشي راه ديفك لي سوليسيون نمشي راه ديفك الحل بس تاكين توالي مازال هكا على خطورة مازال على غاتساكي لو 2 جويي تاكين مام توالي يا 39 كونديتا لا كونديتاتور بريزيدونسيال ما توالي بليك ان كايلا البروجي سنت تاكين مقرد البغي تاكين الدزاير تلقى مغرى مرضي لوغي ناتن تاعي كل لا بريس دير مرضي لوغي ناتن تاعي شان دو تيليفزيون لي جورو انا نهضرنا في البوطا كي هاد يضروا نمر لوغي استاكيا الا نخدم لو بروجي دو بوفوار سي تادير لا جيستيون دو شيف دو ليتا تبوني كحكمان بوندون خمس سنين استاكيا مرضي لوغي مسيو تبوني دوفري ديفوندر سون بروجي jusqu'à présent, il ne s'est fait pas annoncer officiellement, on ne sait pas, il devrait défendre son départ, défendre son bilan, et où aller les autres candidats, c'est-à-dire qu'ils vont critiquer le pouvoir, même ici, ils vont nous présenter des solutions. Mais malheureusement, on a chaque fois, c'est-à-dire on est en train de s'acheminer vers des élections si on peut dire des élections, on est en train de vers quelque chose qui est fermé. C'est des élections fermées. C'est regrettable. Nous savons que les journalistes sont emprisonnés. Nous savons que les écrivain ne peut pas dédicacer son livre parce qu'il sera arrêté. Les acteurs politiques ils sont muselés, ils sont persécutés. Les citoyens qui kiffent tout le monde, normalement, il faut libérer la parole. C'est très important parce que le pouvoir est là, il propose quelque chose. L'opposition, elle est très importante. Elle est là pour dire qu'il y a le pouvoir à dire. أفلام كيس خاصة بحاجة ما تنانك الشغل ما تنانك دوري لا فارة ما تنانك دورا ميت ميت النير أساكين كوني نقارد أي نظرة أي نشوالي نقارد جيد ما شو تامور تنا انت راح او كنتر الحمد تامور تنا مي شرا لا يوا بس نتاجي بار الحال مو جامري بيان ميدا ونو بياجي بار الحال بيان لو كونفينكر بيان ديباتر دي تلفزيون با ديباتر دي بوكي تشوز tu verras avec les classements il y a qui on a au niveau mondial c'est regrettable quand même tu vois les tabous de la scène c'est toujours à réfléchir toujours ça me fait mal absolument تنمتك مع عشرة تكساك مع جيز المس جمال يعني ساعة دقيقة النص مو شغل فات فرق مكار كشينوك ذا نوك دكتور سي أحمد اون اون مينوت مع سي كوا واسك سلازيك مثلا عرب يوني ميت كريتيكي خاطر يتشتو ليس خاطر يحمل تمور الفو كال ساميليور سي بور سا اتكريتيكين كونترا شو دي قالوا دافو كوم كوا تكرهم تمور تنا ذي عذاب تمور افكتيف ماس سي باتريوتيك سوبر سيتر اي تونتي باتريوتيك كل وقت بوشين الله شوتر اي تونتي باتريوتيك وين يحمل انت مورتيس لازم اديه الضرق الوقت واش من لا لان الكاسرول اللي تونتران دو مولير ان كوفرك اللي فيرمي اوف ريسك ديكسبلوزي الوقت يعني عدان نقول في لقاء يا في شوباب دو فيرت لا بتيت شوباب بور ريسبيري حاله تتفاس تفطر وتروا موندا ميثيني وتتفرا موندا Ils sont en train d'étouffer les gens, ils se sont dans une grande prison. Maintenant, tout le monde veut partir de ce pays. Tout le monde veut partir. Très bien, très bien. Merci beaucoup, Adif Karbil Khan Shalamas. Docteur Sihmed, avant de vous parler, vous avez dit que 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 vous avez de dire les choses telles qu'on les voit, telles qu'on les ressent. Durant ma cadenaire, qu'est-ce qui se passe derrière comment fonctionne
les institutions du pays, comment réfléchissent les autorités, comment peuvent-elles, en tout cas, que ce soit au plus haut niveau, que ce soit des walis, des ministres et tout, comment peuvent-ils aller à la maison, avoir une fin de soirée tranquille avec tout ce qui se passe, parce qu'ils le voient mieux que nous. Ils sont au courant de ces choses-là beaucoup mieux que nous. Et Douanchtagin, il a dit سكرتير ناسيونال ديفيرسيتي عرب سعيد عاشور دمجه طبيب سيلزير تمنى ترمي تمقراتك ما جمال علي شك شكراتك مع عزيزين ميليتون بوليتيك لما هذا ما غنزي ساتيتي نكون في الجزائر ثمانه تكون يتمتناكم شكراتاس ايميت قمده وكنا رساعين ان شاء الله نتفكع تاع هذا الوزكه قمنا نربي والسلام عليكم.